Go Ate Jadine over there. Go Ate Jadine. Go Ate Jadine. Scarlett, first day of school. Go Ate Jadine. Don't be shy. Okay, go. Stay close to go dihang ko ante palihog. Ah, diha dayla. Are you excited? Don't be shy, baby. No, don't be shy. Don't be shy. Ayaw mag-shy. Yeah. Antin daan din. Pwede naman tayo mamalot din, no? Oh, O, sige na. mamalot daan. Slowly lang mo mag-tuan. Sige, nasa 20 din. Palitin lang siya juice. Diri rami. Oh, sige. Pakilian lang si madam. Hmm. Kali kaya si mama. Sana ka naman sa iyong ano. Ah, wala pa na. Unita inyong anak palaglaing eskwela ka. Anak siya. Ay, maabot rin gina siya kay Lunis. Lunis ang Bernice, kung gano'n lang flag dere. Say hi, madam. Lumbia. Natin niya sa ako. Ang kailangan. No, where's your juice? Pila man din ang steak. Ilok, 5. Oo nga, pila ka Dulang mo di steak. palit. Duha. Pila pay 10. Ako, oh. Napay 10. Katagal ko sa 5. Oo nga, namay 10. Tapos ay Yeah, we just go walk over there. We just go walk right there. Hmm. Yeah. I'm waiting for the deal. Hoy! Hala! Oh my gosh! No hug for me! Oh yeah. Oh yeah! Busted. Yeah. Hmm. How's your school? Hey guys. Dad! Imo sa name. Okay. Ate! Ate! I think 3 something. Das, di. Kaya ko sita. Das. Da. Sita. Ate. Ate.
Tawag na. Sige, tawag ate. Tawag ate. Dami to kusita. Dami to kusita. Dance. Dance. Dami ko sita. Okay, go, go. Uy, ate, hatod pa na ni mo. Malakaw na mi. No. In school. Waan yun. Sige. Mag-set.